by wspomnieć 85. rocznicę zbrodni katyńskiej, wszystkich tych, którzy oddali życie za ojczyznę. Chcemy modlić się za nich, dziękować za tę największą ofiarę, jaką złożyli. Chcemy też dziękować za to, że pamięć o tych wydarzeniach jest ważna, że uczy nas kochać ojczyznę, brać za nią odpowiedzialność. Przez tę modlitwę za pomordowanych, przez modlitwę pod pomnikiem, a później wasze zawody, wiek katyński chcemy upamiętnić ich ofiarę, ich życie, ich poświęcenie. Chcemy uczyć się od nich tego, co ważne. Witam serdecznie was, waszych nauczycieli, wychowawców. Witam pana wójta, przedstawicieli rodziców społeczności miejscowej. Módlmy się serdecznie za wszystkich pomordowanych w Katyniu, w innych miejscach Golgoty Wschodu. Szczególnie chcę w tej mszy świętej polecać zmarłego kapitana Jerzego Myszkowskiego. Msza święta